Gyda'r sgiliau yma, gallwch chi achub bywyd. Fy enw yw Ramsey a fi yw Llysgennad newydd Achub Bywyd Cymru. Un o'r rhesymau fi eisiau gwneud hyn yw fy perthynas gyda Len. Mae e'n meddyg tîm Cymru a Caerdydd. Fi wedi nabod am blynyddoedd a roedd wedi colli ei merch i ataliad y galon. Mae'n gallu digwydd i unrhyw un. Wnaeth digwydd i chwaraewyr proffesiynol. Mae'n gallu digwydd i rhywun sydd yn cerdded ar y stryd. Mae'n gallu digwydd i bobl o bob oedran. Os ydych yn gweld rhywun sydd yn ymwybodol a sydd ddim yn anadlu, galwch 999. Gofyn am ambulance a bydd y person ar y ffôn yn dweud i chi beth i wneud. A dechrau CPR yn syth. Does dim angen hyfforddiant i wneud CPR, ond gallwch cael hyfforddiant ar-lein i teimlo'n fwy hyderus. Yn ddiweddar, ges i hyfforddiant gyda tîm Cymru, a nawr fi'n teimlo'n fwy hyderus. Chi byth yn gwybod pryd byddwch chi angen defnyddio sgiliau yma. Gall ataliad y galon digwydd i rhywun sydd yn agos i chi. Gyda'r sgiliau yma, gallwch chi achub bywyd. Ewch i wefan Achub Bywyd Cymru am hyfforddiant digidol.